Jerry, aku lihat kamu sering merawat mobilmu. Tapi tahu nggak, kerak karbonnya mesin bisa bikin masalah besar. Oh iya? Kalau ada kerak karbon, apa efeknya sama kendaraan? Efeknya tenaga berkurang, bahan bakar jadi boros, bahkan akselerasi bisa terasa tersendat. Tapi tenang, solusinya gampang. Aku punya Mega Cool Scalp Clean Air Intake and Injection Cleaner with powerful formula Power Cardec. Kerak karbon rontok seketika. Menarik. Tapi aman nggak? Jangan sampai merusak mesin. Tentu aman. Produk ini dirancang khusus untuk membersihkan tanpa merusak komponen mesin. Selain itu, nggak meninggalkan residu. Mesin jadi lebih bersih, irit bahan bakar, dan performa kembali maksimal. Oke deh, aku mau.